Nos ke bai ègt riba un mas internashonal i mas moderno ku manera tradishonal ku tin awor ku bo ta habri kantor tur kaminda. Eventualmente si, pero awor aki nos ta bai ser mas virtual i usando mas artificial intelligence. Well, den aña aki hopi ku a pasa, nos a nos a krese mas lihé ku nos a kere, nos a nos a duna diferente servisionan, nos a krese, nos a bin hasi hopi kosnan ku eigenlijk semper nos kier a hasi. Ku asta a lo sega asina leu awe ku e aña aki ku ta kuminsá na yüli nos a kuminsá ku brinda otro tipo di servisionan ku ta servisionan di tax i di lokual nan ta yama samenstelde jaarrekening, payroll. Pues un aña ku nos a haña un akohida grandi di e merkado lokal, un aña ku nos ta sumamente kontentu ku e manera ku e merkado a tuma nos i ku nos ta awor aki ya brindando tur sorto di servisio na merkado di Aruba, pues hopi kontentu. Tin mas kos todavia den planning, un di nan ta ku nos ta pensa di bai of di bai krese mas den e regio. Nos a haña aprobashon pa ta representá PKF International na full Dutch Caribbean i Suriname. Pues nos ta bai brinda un servisionan mas leu ku Aruba so, esei ta algu ku nos ta sumamente kontentu di dje, ku nos a haña asina leu aprobashon di PKF ku tambe ta mustra ku den e merkado internashonal nan ègt ta wak nos PKF di Aruba komo un kantor ku ta liderá den e merkado di Karibe i awor aki ku Suriname bai tambe. E manera ku PKF ta traha ta un manera mas mas virtual, mas digital. Nos ke hasi smart things, nos no ke puta kantor tur kaminda si no ta nesesario, si nos por nos por shuffle hende, nos por traha via mas via remotely, nos kosnan mas inovativo usando artificial intelligence. Ma ma pena si muchu mas, mi a keda sorprendí di e reakshon ku nos ta haña den merkado. Hopi hende ta aserká nos pa pa yuda nan ku diferente problematika ku nan tin, sea ta finansiero òf riba otro terenonan. Pues mas mas ku a pensa i mas ya e ta bai mas lihé ku mi a kere. Dus mi ta, wat dat betreft, e ta un aña hopi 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 bon.